jsou zase... Chceš něco na pitě? Oh, ano, prosím. Soupeření dvou dospělých samců je závažnější. Samec, který naruší cizí území, musí očekávat rázné pohlavky. Bojují o právo na reprodukci, ale nechtějí své... Fuj, to je hnus. Takže nevyužijí všech možností... To si nechá smradlavé trenky v obývačke. Jsou všade v dome. Na schodoch, v kúpeľni, na kuchynskej linke. Tak to bude asi otec. Aj môj otec to robí. Fuj. Nie, to až také hrozné. No je. Hlavne je to neslušné. Nechápem, ako tvoja mama s tým dokáže žiť. No, idem si ľahnuť. Dobrú noc. Dobrú. Tomino, minimálne 1000-krát som ti hovoril, aby si si nenechával spodky na stole. Už toho mám naozaj dosť. Okamžite si ich uprác. Neviem, ako to s ním môžeš vydržať. Prisahám, že sú Oliho.